Good morning, jotono phung kaham. Haino hai lamsogo ani channel o. Tini khe bachama lerwi thangkha, bachama loge loge se satung se chaksa nugwi ri rijak kha. Yango tabuk kisa bari rok nai nailaigena chini jinga tamjani belai kormo sawi thwina nai tongkha. Hwnkhe yang side o khe kisa bolong thugwi tongkha, watwi wamani jabra achai tongmaikha ang sotro bongor khum rok kai rwbaimani. Hwnkhe oro khe mogodam, mogodam buphang omo kotor jat wngkhana khakhaio bachai khe mani torkha aswk. Ang norokno phunukgana yang o mwkhwtwng ha o hwnkhe hacha hamya nahala. Denda rok se tor thaya. Ha kisa hacham hai le le bwla. Eko mo watwi wawi o jinga aswk sukpai rwklang thangkha chat bo norom hwnkha ba. Bwthai khe kotorma thaisa tong abo tormani lokmani abo bwthai kwrak narwkna hinwi chwng ton tonkha. Aphuru chini watwi wawi je kwlai phuru chini bo sobji chai manliya. Hinkhe chini yang goni bo haino ano nugwi ko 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 khe pung tongkha. Abo hwnkhe chini wa gabi wngjak bati bati bo tabuk onek sori kosto pailai ang tongkha. Bumkhang khe sitra no kisa bini goni jat bwla gonda jat. Rwano rwano ono bo ada tawano tawano di. Hwnkhe chini oroni wak ang nokno agi bo phunukha, agi khe tongmani maktham, ta khe phalwi rohorkha. Hwnkhe tini phungni bagwi bari rok kuruk naimani mwkhwtwng thai khe ang jotono ayojon khai paikha. Ang to dalok tini thaske chajaknai, norok nai tongdi dalok obo bwswk kothok kothok jotono dalok bisingo o jaga o. Denta tongo, chakhumra tongo, hwnkhe swnwi tongo, tolongeska tongo, dalok busubo tongo, hwnkhe tei kaisa tongo, dongolosa bo tongo, samsata tongo, kunu sana se moton kwrwi aswk kwbang. Hwnkhe phung achiri chiri bohok phet phaisukha hinwi ang lebu sorbot khai kisa nwngkha. Thepung kang aswk kwbangma khangma kha kaham ma karon hwnkhe chini oroni nok ukologo nok besero bwla. Hwnkhe buini yang bit o bo thangwi thepung obo kwraiwi haino buphango munya phatwi chawi sogwi kwraijak. Munis thangwi baksa hwnkhe Letu. Omo bo kumun no. Omo bo kumun. Omo hakra thai kra na. Ba hon kiting maidul hai wngkha. Khopsa. Letu. Omo khe ang chanani chikon sasa. Tak da. Omo ma koloma thwiya no tak thepung chai le. Ta se sorbo nang pai. Norom. Mo di boro chasini ang. O ma, satung khe tungwi tongo, watwi wai tongna hani ko. Ih, sakolon. Satung tungwi tong se watwi wamani, pa, pa, mar wngkha obo. Aswkno wawano hinwi tongmani, tei bo se watwi rw le, tini koi baje no watwi phaino saimanya, duibar to wai, waino paikha. Hinkhe ang tabuk khe norokni bwskango ang tini khe mai chai phunuknai, mai chai chanani bagwi ready khlaijak. Obo hwnkhe dara songo dal, omo bongoloni mosodeng, batima mosodeng. Hinkhe omo khe dalok, ang kholmani dalok. Tabuk chalai. Chini nok khe bo kwbangma tongo, bo jephru phano mai chanani khe gana hwnwi tamo khe mai rwdi hwnwi kharo, chwng chaya. Mai bo tamo kirijak, bwsma bai tong hwnwi saimanya. Hinkhe bono ang tamo khaikha, bini denta kwlwi bokong naiwi kaisa ri rimani abo simi khopjagwi bo kainwi chai tongtwrwi mai bedek no simi bokong kwlwi kharo. Chaya, jebono phano mai. Aswk jat, ang bagwi no phone tongkha. Ani bwsano khatangmani tini le belai no khatangkha. Tei ekdin se tong sio ang bono naharnani, boni summer vacation, eko 4 tarikh o boni painai exam, hinkhe ang naharnai ta. Bini banta thaichuk rok khatijak, thaipung rok khatijak. Thalik hwnkha khe to bo kisa masa rwkha, abo o fourth Saturday phuru rwi le mane rimani. Bo nogo tei kwbangma kumun hwnkhe khibi se ma rw sio. Bwsa kwrwi hinkhe chai nw bo totra laiya bwrwi. Hai diba. Tei kisani bagwi se bwla. Bobo muitu no khui tongkha na ano. Hwnbai nang khatangwi bini phutla rokno kwbagwi thwima tongsio. Tabuk khe dipor wngkha, 11ta rok tamkha na, hospital thangnai tong chwng tabuk darani bwsajwkno tika rinani polio. Ateng, phade. Ba, kunu wngkha ta kekheng mekhek rok. Ba, kekhek ya. Suji gap, suji gap rwjak sinai tini khe che. Saimaya ko bo. E khegwi tongkho ya sa. Blouse khek tongkho. Je hospital guru no tini. Ha, saimala na. Sajok khade, sajok. Mobile bo kwthwi. Tino. Ya naisila. Sajok. Da ni phone tang gat kaisa nosto wng thang sabo. Sajok. Sajok. Sinjrap jakhana ta aina. Auto naisinglai tonglaio tabuk khe chwng. O naising phuru khe doi da auto rok phaiba. Satung tungma bo tungmani yang watwi bo domni wai rijak hwnkha ba. Tung suka bini bumungno. Ting nahari ko. Hai da. Hello. Tabuk khe chwng sokphaikha hospital o, kolomani ma rw sukha yango nobar kisa chalaimani nobar abo thanda phaio yang ni buphang bo tongo orono belai tonglaikha chwng. Agi khe ayang o tongmani tabuk khe yang kuna bwkhak se agi ni purana bwkhak sei twi hai jagao chwrairokno polio charwma jaga. Suji kap. Tini khe o riya. Saimalai. Twi nwngdi. Twi nwngdi. Chwng susi rwjak khe se mar khe kap suko, kap suko, khe somjago. Kaisa tongo puri. Munne nangalak. Ta tangsi si. Maila. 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 Ang norokno bini kama khorang khanarwi manliya, tamjani aswk bwkha yogo. Tabuk khe bono suchi rwbai ako ba adha ghonta ni pore yang rest khaiwi bor sabwi jolijagwi wahan phone nai tongo kapmang kapmang. Ang kok sungsuko, kok sungsuko. Phone saya kuno. Pora nila khawi, khawi romwi suchiri rohojakmani hwnkha ba bo. Tei kok saisiba borsai tongkha na. Oi. Lengjakha. Phaiphuru watwi kisa kisa wai rijak kha, thwi tongkha ta phaiphuru. Ses. Juta kaham kaham man sibi kya. Ha, waksa bosa hai nokho. Ba dorop si bule. O mora buma. Oko de. Na chikon chikon. Haino hai watwi wasa wa wngkha, obo khai last o wamani watwi. Pura mar wngsuko nokhla pukhiri hai wng tongkha twi bangmani. Ekdom kirimani ang khai tini le current rok thangkha khe le ayang Wasipur ni hai tar rok chobai khe ses tei mobile charge ma rwglak kha hinwi. Yang phone bo charge paite paite hinkhe ba. Hai norok bai ang haino hai teisa malai phinai. Ang baba ni vlog bono nahama rok norokno phunuknai. Bo bwswk excited wngwi tongkha, ang se tei bini slai wngjak. Tata, bye bye.